Herkese merhaba. Sulu boyaya başlangıç rehberine hoş geldiniz. Bu videoda sulu boya için gerekli temel ekipmanları konuşacağız. Introdan sonra hemen başlayalım. Öncelikle fırçalarımıza bakalım. Ben 3 boy fırça kullanıyorum. Küçük, orta ve büyük olmak üzere. Yani ayrıntıları verirken küçük boy fırçayı kullanıyorum. Genellikle genel bir alanı ıslatmam gerekiyorsa bu kalın fırçayı kullanıyorum. Ya da eğer geçişlerim çok fazlaysa bu fırçayı kullanarak şu şekilde bir alanı ıslatıyorum ve fırçamın ucunu dokundurduğum boyayı kağıdıma dağıtıyorum. Boya fırçanın ucunda olduğu zaman alt tarafları daha açık bir tonda boyayabilirsiniz. Ve yine fırçamı suya batırıyorum. Ve aşağıları geçiş sağlaması için sütunumun her yerini boyuyorum. Bu kalın fırça bu geçişleri sağlamak için çok yardımcı oluyor. Fırçamızın yumuşak ve bir sulu boya fırçası olması gerekiyor. Guaj boya fırçaları genelde sert oluyor. Ama bu şekilde kılları yumuşak bir fırça kullanırsanız hem ıslatırken kolaylık hem de boyama yaparken daha rahatlık sağlar. İkinci olarak sulu boyayı konuşabiliriz. Sulu boyamızın da bir fırçası var. Ben Van Gogh sulu boyasını kullanıyorum. Van Gogh sulu boyasının fırçası da çok güzel. Yani yumuşak kılları var. Ama tabii ki bu da ince. Bunlarla birlikte bu da bir ara boy sağlıyor bana. Bunu kullanabilirsiniz. Taşıması da kolay bir şekilde katlandığı için. Boyamdan memnunum, sulu boyamdan. Renkler gördüğünüz gibi oldukça canlı. Fırçamın ucuna azıcık dokunduğumda bile oldukça fazla boyama sağlıyor. Üçüncü olarak sulu boya paleti. Yani bu paleti kullanabiliriz. Sulu boya için oldukça yeterli. Eğer derseniz ki ben çok karıştırıyorum renkleri, o zaman şöyle büyük bir palette kullanabilirsiniz. Ben genellikle paletimi temizlemiyorum. Çünkü hafif bir sarıya ihtiyacım olduğu zaman buradan alıyorum. Ya da maviye ihtiyacım olduğu zaman buradan alıyorum. Tekrar orayı ıslatıp almaya çalışmıyorum. Yani paletimi genelde kirli kullanırım ama şimdilik yıkadım size göstermek için. Sulu boya için bir diğer etken de hazırladığımız su. İstersek büyük bir kaba çokça su hazırlayabiliriz. Çünkü fırçayı daldırdığımız zaman suyumuz çok kirlenmeyecektir. Ama ben 2 tane su hazırlıyorum. Bir tanesini bir tanesini fırçanın rengini alması için kullanıyorum. Diğerini de temiz su almak için kullanıyorum. Bu şekilde 2 tane su hazırlayabilirsiniz. Ya da büyük bir kavanozun içine bolca su koyabilirsiniz. 5. olarak kağıdımızın kaliteli olması lazım. Benim kullandığım Royal Talens Van Gogh'un sulu boya bloğu ve kağıdımızın sulu boya kağıdı olması lazım. Normal bir kağıt üzerine sulu boya çalışması yapamayız. Şişer, kağıt yırtılır, yıpranır. Bu da istediğimiz sonucu vermez. Ayrıntılı çalışmayı seviyorsanız küçük kağıtlarla çalışabilirsiniz. Yani defteri kesip kullanabilirsiniz. Ben genellikle bu şekilde kullanıyorum. Çünkü daha çok detay yapabiliyorum. Bir diğer kullandığım ekipman ise böyle bir bez parçası. Parçasına
fırçamda kalan fazla suyu ya da fazla boyayı alabiliyorum. Ya da resmime ufak dokunuşlar yapabiliyorum bu şekilde. Yani yıkayıp kullanıyorum ben bunu. Gayet kullanışlı. Hani peçete kullandığınız zaman çok israf oluyor. O yüzden böyle bir yöntem var. Bir diğer etken demin söylediğim gibi kağıt bandı. Bu bandı kağıdımızın hem düz kalması için zemine oturması için yapıştırıyoruz. Hem de yani taşmasını istemediğiniz yerde çerçeve yapabilirsiniz buralardan. Şöyle kağıdı güzelce yapıştırdığınız zaman yani buraları boyarken hem de çerçeve oluşturmuş olabilirsiniz. Ama bu kağıdı sökerken dikkatli olun. Yani çok yapıştıysa eğer kağıdı yırtabilir. Yavaşça ya da geldiği yönden çekmeye özen gösterin. Ton geçişlerini göstermek istiyorum. Mesela burada şurada bir dalgalanma oluştu. Çünkü boyayı buraya sürüp buraya da suyu sürdüm. İkinci bir katman atabilirsiniz eğer kağıdınız kaliteli ise. Mesela şu şekilde tekrar onu ıslatarak dağıtabilirsiniz. Mesela ben geçişlerimi biraz koyulaştırmak istiyorum. O yüzden mutlaka bunu ıslatıp yapın. Birden boyayı sürdüğünüzde keskin bir görüntü olur. Eğer kağıdınız kalitesizse siz boyayı buraya sürdüğünüz an o çizgiyi asla gideremezsiniz. Ama kağıdınız güzelse yani yumuşaksa, kaliteli bir kağıtsa böyle suyu değdirdiğiniz zaman şu izler yok olması lazım. Bu şekilde geçişleri yapabilirsiniz. Yani kağıdınız kalitesiz olursa eğer şu çizdiğiniz çizik suyla dağılmayacaktır. Bu şekilde dağılmaz. Bezimi aynı zamanda böyle etkiler vermek için de kullanıyorum. Özellikle fırçanızı suyun içinde bu şekilde bırakmayın. Yani mesela şöyle yapayım. Ben bezimi buraya koyuyorum. Mesela bunu kullandıktan sonra fırçamı şu şekilde bırakıyorum. Hem suyunu alıyorum hem de böyle bıraktığınız zaman uçları bu şekilde kalır. Şöyle. O zaman da fırçamız işe yaramaz hale gelir. O yüzden ben fırçayı kullandığım zaman böyle süzüp rengini alıp burada bırakmayı tercih ediyorum. Hem de fırçalarımı koymak için bana bir zemin sağlıyor. Etrafı bulaştırmamış oluyorum.